Ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Epektibo muna na pagka-aldaw, Kuya Ju. Itong apat na sanang aldaw an trabaho po tabi, pasiring po tabi sa mga sa mga opisina. Kaya itong mga nagtatrabaho sa man iba-ibang ahensya kan gobyerno. Pero dahil man gustong sabihin kaya na pag Friday, dahil na po sindaki laog, pwedeng magkaigwani na mga flexible working arrangements. Tangani po na dahil man maantala itong pagtauman ng serbisyo para po duman sa inang mga kliyente na nagpapasariring po dyan sa inang mga respektibong mga opisina. And padagos po na pigaan tabayan ta kaso bago pababalik kami digdi sa estasyon. Sabi ko, kuya junta, mapagalon asin, dahil basta-basta naghihiro sunan sa kayan ming jeep, hali dyan sa sentro kan Legazpi. Dyan sa may parte kan, kalabaan kan Rizal Street. Kung saan may mga pagtaraning kuya dyan na mga gasoline na station. May nahiling ako kuya dyan, pag sirip ko sa bintana kan jeep. May nahiling ako mga nakapila, may mga truck, may mga pribadong vehikulo. At the same time, igwa kuya dyan so tricycle ba kuya dyan? Igwa ki mga karga-kargang mga ano nga pa duman, sulaganan po ki petrolyo. Mga container na subigadara bagayan dyan sa mga hararaing lugar tapos tigbubugtak sa mga mga bote-bote na tanganing ipabakal. Halos gabos an agrangay ipo tabian paglangkaw kan presyo po tabi kan mga petrolyo digdi sa tuyang palibot. Na posibleng maka-affectar man iyan sa tuyang pang-urual daw na konsumo, pang-urual daw po tabi na expenses dahil ta imagine po nindo. Kita na mga minimum wage earners kung halimbawa 435 an sweldo po kara urual daw. Tapos biglang malangkaw. Kuya dyan, pasiring sa Pulangi. Piraan na gasolina o petrolyo na konsumo mo. 2 litro, pabalik, back and forth na yan. O pasiring palang digdi, back and forth na. So, kung halimbawa, maringan ikaw dyan, tapag duty ka, medyo na-adjust pa ta. Sararuan na pasiring naman, sararuan na pabalik naman. Paano na lang kung after nga kan duty, mauli, tapos kinaagahan nga, mabalik na naman. Dakula nang gad na, mamamatian nang gad itong supagabat po, tabi kan na, pag-ian na palan kang bulsa, mahalo na po tabi ang pamresyuhan dyan. Kaya, po didi, kay puha na maghigpit ni na sinturon. Dahil po sa sisaring ka na sitwasyon, may mga projection na posibleng, pati itong sudakol ngayang mga produkto na hali ngaya sa ibang parte kan sa tuyang nasyon, antig dadara pa dalao didi sa tuyang rehiyon. At the same time, sa mga produkto man na hali sa Bicol region, ang pagtatransportar naman po kayan pasisiring sa ibang parte kan nasyon. Itong pag-travel kayan, pagbabiyahe po tabi, dakulaan cost na makukuha at the same time, mabubuwian po kan itong mga saraditang nagnenegosyo. Pero sabi nga ni Ibaga Kasubago sa pagkipaghuro ni Sir Pio kay DTI Bicol Regional Director Dean Donabol, day man kaipuhan na panic buying ang publiko dahilan po tabi taan pamresyuhan at the same time itong supply man kan mga basic necessities digdi po sa tuyang rehiyon an mantinidong stable and
Ang mga supply, pwede po tabing magdurar sa good sa sabi digdi, up to 3 weeks to 1 month. Ang pwede po tabi na maging durasyon po tabi kaiyan. Ang medyo pag nag-aaray lang talaga itong mga nasa ladukan, transportasyon na posibleng magka-arafektaran at the same time. Syempre talagang magka-arafektaran sinda. Dahil po tabi pang-oral daw, iyon po tabi an pang-ipo sa mode of transportation at the same time po tabi sa pang-oral daw na halimbawa kung mapasiring niya kung saan kay puhan hanggang po tabi na may masakay ka o kung ano pa man na transportasyon. Mas mariyan, sabi naman ka nakauran ko sa PSA, sabi ninda, tigadalan mi na ngayon Miss Angel ngayaan na pagbakal nin mga bike para ngaya at least kami ngayon na medyo may edad-edad na mapapractice at the same time may exercise ngaya kami na sa muya ngayon mga tuhod. At the same time, makakatabang siya sa tuyang kapalibotan. Pero imagine ko yun, kung halikan po lang, gitas mabay ka pa sa Siring Digdi sa Legazpi, maabot ka kayan digdi. Bata, grabe na po ngayon ang init ka na panahon na sa tuyang namamatean. Yan ano, and iba pang ragangdang kayan na namamatian ka na iga po ni na itong may mga pagkakataon baga po na halimbawa sitwasyon kan bulkan mayon sir pa po bagay sa nakaka-attribute sa init na namamatian tadigdi sa satuyang palibot. May anunsyo po ang Longabella Law Office. Tagsaliri ini po ni Attorney Tin, ito po bagang sukaibahan tadigdi sa Legally Yours GB. Sabi na, bilang parte da po kan pagselebrar kan buwan ng buwan ng kababaihan. At sabi niya digdi matao po nin libreng legal na konsultasyon. An sa indang opisina kada Biyernes po tabi alas 9 nin aga sagud alas 3 nin hapon. Tapos pag Sabado naman, alas 9 nin aga sagod alas 12 nin pagkahapon o pagkaudto sa bilog po tabi na bulan nin Marso. Ang halimbawa may mga concerns kamo dyan na gustong ipaabot, gusto may mga kaputan kamo, clarification as in nangaipo kamo nin legal na tabang, kaya po nito magkonsulta sa abogado. Pwede po ninong i-avail ini Friday from 9 a.m. to 3 p.m. As in pag Sabado naman from 9 a.m. sa good alas 12 po tabi nin pagkaudto. Sabi digdi, ang libreng konsultasyon ang nakatutok para sa mga kababaihan as in pamilya na nakaka-experience po nin violasyon sa halimbawa kung kamuan may mga senaryo, may mga sitwasyon dyan sa inyong lugar. Manungod po sa Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004 o ining RA 9262, Anti-Sexual Harassment Act of 1995, ining Safe Spaces Act, as in ang Magna Carta of Women. So, ano po man klase nin karahasan o patakot po tabi sa buhay kan sarong babaye, pwede po tabi nindo na i-consulta po dyan kay Attorney Tin. I-message po nindo sa indang official Facebook page, ang Longabella Law Office. Sangani po tabi na masabutan nindo yan. And kung may mga informasyon, may mga dugang kamong detalles na kinakaipuhan, padara po nin mensahe sa numerong 0912-101-8824 o sa email po na attorneychristinelongabella@gmail.com o magpasiring po dyan sa indang opisina sa MH Del Pilar Street, corner Ocfemia Street, 4503 sa Barangay Poblasyon, kan Ginubatan, Albay. Yan free legal consultation po tabi iyan para sa mga kababaihan para po sa bilog na bulan ni Marso
Saro po yan sa mga inisyatibo man ni Ate Tin, ni Ate Christine Longabella, na maitabangan man as in makapag-extender man nin tabang duman po tabi sa mga bako lang mga albayano, kundi sa mga nangangaipo po nin legal na asistensya. And sabi niya digdi, magpasiring lang po sa indang opisina dyan po sa Ginubatan Albay. Mag-message po sinda duman sa imong sa indang ipigpaluwas na official number or and then sa indang email address po tabi. Sabi digdi ni Sir Homer Realista Lola, good noon everyone, happy Monday po mga Ma'am Angel. Sabi ni Sir Alvin Uy, so nag-text kay Sir Mar na nagtataong seeds, nagtatanong about sa seeds na para tanom. Pumunta katabi sa Legazpi Agriculturist Office, namimigay po doon ng buhay na gulay, kagaya ng pechay, kamatis, celery. Kung taga-Daraga naman, magdumanda po sa Municipal Agriculturist Office. Magandang hapon po tabi sa iyo. Aram mo Sir Alvin, tama ka po dyan. Digdi sa Legazpi City, last time na nakauran ko kayan si Ma'am Sheila Nas, Ma'am Lala Nas, po City Agriculturist kan po kan Legazpi. Kan natida-tida ako yun, ang ipigpapanauninda, itong mga seedlings na, halimbawa, kung matanom ka, itataw sa imo, pang tanom pa. Pero after verification nga kaiyan, gari, napansin mi ngayon na gari, dakol nga so nagahagad, kantig verify ni dakuya dyan, nagduman sila sa area. Maski dakuya dyan itong suna sa paso, wala da silang nahiling. Di nang hinayang sinda duman sa ipigtataong seeds. Kaya ang ginibo ninda, sinda na lang sa lado kan City Agriculture Office ang nagpapatubo kan mga araw ka itong mga halimbawa may lada, may kamatis, may petsa, may talong. Tapos pag halimbawa ngayon si Kuya John, ako ngayon taga City Agriculture Office, kung si Kuya John ready na sa iyang tanuman, i-document niya ito. Pag mapasarin siya duman sa opisina, i-present, and saka katatawan pang transfer ng pang transfer na po tabi na pananom. Iyan nga para ngayon masiguro na syempre kaipuhan po tabi na masiguro na daig man po nasasayang itong imagine magkano ang lalaan dyan, pigtatagama po kan gobyerno na fundo para po makabakal kaya ng mga punla na iyan, kayan po tabi ng mga seedlings na iyan. Tanganing mapakinabang kasi tiga-advocate na after ka itong pandemic, tiga-advocate na po tabi na itong halimbawa, wala ka mo dyan ki mga espasyo man na sa indong lugar, pero talagang gusto mo na magkaigwamanin tanom, tiga-advocate na bagay ito, papangapudan ta na itong backyard gardening. Itong mga salit-salit lang, maski po baga itong mga sa semento, sako nin semento, pwede rin din kung halimbawa may rooftop ka mo, may balkonahe, pwede po tabi ka mong mag-gibo dyan. Imbis makatabang-tabang man, imagine nindo, kung igo kita nin mga tanom dyan lang sa palibot kan sa tuyang haro, makakabawas-bawas na siya duman sa gagastusan ta na pag pambakal, halimbawa makusido ka, makaipo ka nga ki talbos nga ki kamote, tapos kung ano pa ang sa imong lulutuon dyan, at least kung igwa ka po tabi nin tanong dyan sa imong likod, sa indong bakuran, at least naman, di ka naman makabakal mo ng Kuya Jun ki asingko na itong subugkos po tabi ki talbos nin kamote. And at the same time, syempre, mental health mo nakaka-relax ka pag nahiling mo sa mga tanong. As in, man siya, part siya kan everyday mong routine na makakapagpa-oro exercise ka. Nagbabaribi ka ito tabi sa mga tinanong mo tabi dyan sa indong lugar. Sabi ni Sir Alvin kain po tabi ma-legal advice attorney Tin. Sir Alvin, magpasiring ka lang po duman sa sindang opisina sa Ginubatan Albay.
o mag-message po kamo duman sa ipigtao kong number. Tangani po tabi na kung may mga ano lang ini para sa mga kababaihan, Sir Alvin. Kung ikaan na babayi at the same time may experience kan sa iling mo bako tama. And naghahanap kanin, pwede mong makahuron, mahaputan, o baga kita gabos knowledgeable, manungod po tabi sa mga eksistidong mga lady sa tuyang nasyon, pwede po kamong mag-reach out kay Attorney. And kung may mga request kamong paghuruna, pwede nung i-message siya dahilan ta, pwede yan matukar, ninda Kuya Mike, tigdi po sa programang Legally Yours, ZB, kan DCGB. Sabi ni Sir Alvin, pumunta ako, binigyan ako buhay na pananim, nagulay, kagaya ng celery, petchay, kamatis, tabi. Diba Sir Alvin, madali man lang, proseso ka itong pag mahagad kanin pananim. Ito nga ning mga halimbawa, may mga trade fair po baga dyan, na nagpa-participate po ang City Agriculture Office. Tigtatawan ninda, mas ito Kuya Jun na pangpataba, itong fertilizer. Pigtatawan po ninda, kay puhan mo lang maglista duman, tanganing for ano man ninda, for record purposes. Dahil lang taday man sila itong mga intervention, halimbawa, kung halangon yan na po na papaharanin na anihan, ay kulibat ko po pala, duman sa mga paraomata na, just in case na, nagpupuo na po kamo mag-ani, National Food Authority Bicol, aako na po sinda, napadagos na sa inang pag-akseptar nin itong mga paroy na ipigpapabakal ka na mga paraomata, digdi po sa tuyang palibot, and ang presyuhan, 17 pesos para sa fresh na paroy. Kung halimbawa, direkta ngayon after mo i-harvest, dahil mo siya tigbalad, tas pwede mo siyang indirektang ipabakal sa NFA. And kung halimbawa naman na dry na paroy itong sunabalad na, ang presyuhan po kayan iyuan na sa 21 pesos. Kaya sabi baga last time ni Sir Mar, naghahapot siya kung may mga LGUs pa ba, digdi po sa probinsya kan Albay and sa Bicol region nagkakaigaw atong Supalgo. Itong existing buying price kan NFA, tigdudugangan ng certain amount hali po sa gobyerno, sa LGU, sa respektibong mga LGU. Pero ang makamundo po dahilan sagod sa ngunyan, wala pa po kisiring kaiyan. Kaya tsaga-tsaga lang kaysa duman sa mga private na nagbabakal na talagang tigbabarat na. Ini po tabi na mga paraomata po igis sa tuyang palibot. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldan Hakub kan Ravvax Animal Bite Center. Ang sa kuyang kapartner po sa Technical, si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble for your special day?